tri fe te? Ti'n ni'n dda mae'r un arian un dwyt. Mae 90% o'r holl achosion o gam-drin domestig yn digwydd tu ôl i ddrysau caeedig. Ydy hynny'n golygu y gallwch chi anwybyddiau? Bydd un o bob pump menyw yn dioddef ymosodiad corfforol neu rywiol gan ei ffartner, ond dyw'r rhan fwyaf ddim yn dweud wrth neb am hynny. Os ydy yn digwydd i chi, mae pobl y gallwch siarad yn nhw a llefydd y gallwch chi fynd am gyngor. Allai'ch helpu chi? Ie, neif hwn y tro, diolch. Rydyn ni'n barod wedi helpu llawer o bobl mewn perthynas dreisgar i symud ymlaen. Os ydy cam-drin domestig yn effeithio arnoch chi, neu unrhyw un rydych chi'n ei adnabod, ffoniwch 0808 80 800 am help a chefnogaeth.